Melihatmu sekali lagi agar aku bisa mengatakan betapa sayangnya aku padamu. Kita kan sudah remaja. Apa? Apa maksudmu? Aku tahu kita sudah sering bersenang-senang dulu, tapi kita sudah tidak cocok lagi. Dan sekarang saatnya kita mengambil jalan masing-masing. Ini baru hidup. Ya, kalian berhasil. Kalian berhasil merebut kesempatan seseorang untuk berbahagia, lalu menghancurkannya. Menghancurkannya sampai hancur sekecil-kecilnya. Aku kira aku sungguh seorang pecundang. Aku hanya bisa berkata, terima kasih. Penampilan tidak berarti. Kami tidak peduli dengan sedikit ketidaksempurnaan atau bahkan yang besar. Lihat saja Squidward. Apa maksudnya itu? Yang penting yang ada di dalamnya. Dan aku yakin Anda bisa jadi raja yang adil bagi semua makhluk lautan. Aku tahu Anda bisa melakukannya, Tuan. Jangan merebut misteriku. Aku tahu dia hanya seekor kuda, tapi dia ternyata lebih dari yang kau terangkan padaku. Dia mendengarkan aku, dia mengerti semua perkataanku dan aku mengertinya. Dia adalah temanku. Rasanya aku menangis. Tapi bukan dirimu yang selalu ku tunggu-tunggu untuk menandingi. Aku bercanda. Penampilan tidak berarti. Kami tidak peduli dengan sedikit ketidaksempurnaan atau bahkan yang besar. Lihat saja Squidward. Apa maksudnya itu? Yang penting yang ada di dalamnya. Dan aku yakin Anda bisa. Maafkan aku, SpongeBob. Tapi Gary sekarang bersama aku. Dulu kau sudah dapat kesempatan dan kau gagal. Kau harus berhenti hidup di masa lalu. Hadapilah SpongeBob. Kau hanya melukai hatimu. Jalan-jalan, teman. Ayo. Harry, kira bukan kita si kecil berwarna kuning ini adalah temanku dan dia tidak pantas mati. Lebih baik merasa dicintai dan kehilangan daripada tidak pernah dicintai sama sekali. Aduh, kita ada di mana?
Kita pasti sedang mimpi. Kau lucu, SpongeBob. Dua orang tidak mungkin memiliki mimpi yang sama, apalagi dalam waktu yang bersamaan. Secara filosofi itu tidak akan mungkin. Benar, kau mengajukan teka-teki metafisika. Tunggu, kita bicara seperti orang terpelajar. Ini pasti mimpi. Jangan takut, teman. Aku telah mempelajari kebenaran. Tidak masalah apakah kau kotor atau bersih. Bersih tidak akan bersih tanpa kotor. Dan kita tidak akan tahu kotor tanpa adanya bersih. Kita tidak harus melestarikan sejarah yang mencegah kita. Kita harus melihat itu untuk mempersatukan kita. Squidward, aku mengerti. Sebenarnya, aku juga ingin mengaku. Aku mengarang semuanya tentang hidupku. Aku tidak punya hiat, jet, atau apapun. Aku hanya ingin membuat kau terkesan. Aku hanya ingin membuat kau terkesan. Sungguh kebenaran yang mengerikan bahwa aku juga seorang kasih. Tidak bisa mengganti persahabatan. Aku lebih memilih jadi orang bodoh. Ya, memang itulah yang ibu katakan. Orang-orang bodoh selalu mencintai kebahagiaan dikarenakan kebodohan dan mereka sendiri. Tunggu, jangan pergi. Tunggu, tunggu, itu kan cuma bercanda. Kenapa setiap kali aku ingin bersenang-senang selalu saja Kenapa setiap kali aku ingin bersenang-senang selalu saja salah?